Habjan pen daldali ada kacelenga tower KAC pen kasalam bijiapan abarim VDC chairman Dilip Singh Beyahin pen kachoningri. Thangthang ni phaing ko rapli arni Crescer Cap Dhansari constituency ke parlo Habjan pen daldali wo phong timung arong kacelenga tower slab kalwar akele kahenopi gajok wo phong timung rongasar SGB doloi timung rongasar mohon lekthe kania rongpi atum amithang akhia dat pen tangka chirungsi kalwar kahino adim kaselam pon bidolo so aporahut Crescer Cap Dhansari constituency ka parlo aberim VDC chairman Dilip Singh Behumri Damsi KARBI Anglong Autonomous Council CEM Dr. Turiram Ronghang Aphan Prabjin Pen Kachelenga Tower Lapen Kalwar Kasalam Pipon Vek Jiaphan Tuning Ripon Pedulo Adunthu Crescer Cap Dhansari constituency arlo Kachin Thuramo Kelenai Pulote Dhansari constituency alongta Jongdame Lason Hospital Osomar Lokachar Liahem Towar Lapen Kaprek Government Akirap Kelong Dunde Atum Dopiklang La Posi Prabjin Pen KARBI Anglong Autonomous Council EM Tilotama Hasnu Aphan Sita Me Dhansari Arara Kisungalong Nangra Dunvek Thaputa Kachuning Ripadoksu News Report KARBI Anglong TV9 News KARBI Anglong Autonomous Council CM Chief Executive Member Ake Hai Dr. Turam Hang Sarpan Tuning Rile Thodlo Nili Afrang da Thang Niglo Lasi Nono Banke Nili Thang Masi Adim Long Doiglo Lasi Prabjin Pe Labang So Towar Labanke Lada Laswa Carver Prabjin Pe Nang Bunai PG Fansin Nili Hinpen Tuning Rile Jirkending adung het Mokoilum Subbit Angkang Arlo Mokro Forest Subbit Office adung het along Amat Thengpi Road Tanga Beng Pakoiro Sonsi West KARBI Anglong Keruni Southern Range Kaparlo Mokoilum Forest Subbit Office Angkang Arlo along Thengpi ke Road Tanga Beng Pakoiro Lapen Anglong ke Mokro Forest Subbit Office lo Tebon sitame Nonangko ke haladak CRPF atumsi Chiparedeng Ponlo Tebon sitame Madua Forest Sasai Kisitame haladak Thengpi Kanghu atum aphan Jopu ahe Kopi apod mapura haladak araratum ningripon Jirkending Pen Carmel Tiso Report KARBI Anglong TV9 News Mary Hing ame penajok edon umlapher Jingnan Anglong terang hem ahem mechodet Dorsing terang ahem Mary Hing pen mege chodet ajok Chainong ka chejor atangka suri phokep lapen longle hedi apata sok lapen Kenangji ason an alu mate documents an voter ID pan card Aadhaar card bank passbook lapen hemi sido an a documents ta mechupon etlo puajok kisung chetong nang koklo Prabjin Pen Tinthong MSC Deputy Chairman a visit kro tame kahumri damji aphansi halapu ke phodet ahem atum pen tuning report News Report KARBI Anglong TV9 News Tuning Rilo ini ni han bagi ni ra ki mapor nili ham nili bang awia phi garan pen amini le mi chudalon theman nili nepeli durga mandir along so dulang polo la so phi nili ham mi chudar ante aja da so na mung tan nili na chelong dun da lo so na mung bang ke Sainong keciyor aposa suri pokte lata drangar lusi dui konglo lapen pata pak hom drangar lusi dui lo ID Aadhaar card pan card lapen pata passbook anta la so drangar lusi dui thailo lapen kasambarin ta injinjeri ta ho lek ta ho la hai hormu ta dak sedu thai ante la so hormu chata long dun da lo ni Sarkar tuma phan choton tepin chonghong hepin pen methanga tobar menangji pupen rongthamara thurpak pen tobar kache salampon nile tuma pherangke joising teron pen bijulia hawara beta nangkapalia beta arjusina sonsi lakhain kora throk dwarbagari constituency ke parlo jamin terang arat
verang terang arat langtuk singnar arong arat hurpak pen tuar kachi selam pon kedam tang stame bangso tuar aphan pura education register bi aphan stame pimpura lo pidam lo stame thanga birta ave la so joksi rong asort aning ki pungpen ajok thurpak pen tuar kachi selam ji aphan pura tangka chirung lo lapen klempon lo bangso along farming society atum penajok bangso tuar aphan pu panongsi 1 lakh sa tangka pipon lo pining chot kali aning kanwang sitame rong atawar kaselam pon padul bomlo lapen sorkar aphan chonghon edat loputa rong asoratum pen pherangtia thengno na pachini don lapen bangso tuwar along mohon taro tangka poisa pen chinglok bidi sure dorde phophe do anta mohon taro si pipajir don lo pusi rong arat tatum pherangtia thengno na pachini don tangte pherangtia thengno na pachini don lam thele angton pen arjupon sina Dolamara pen awinas tokbi KARBI ANGLONG TV9 News. Dia ini sini itu panah ke hang orang yang konten dalam panah gimana? Ni ajo ini ke itu nali tum panang ke papon lagi lala ni tum ke damtang ningkan laso atowar ke bonai putak sih nali tum han nang ke hang iglo bima nili tum ho ningkan thong ke paprang laso atowar new construction hot claim chot pen laso api repairing ta ni tum theklong le la pen nili tum aja ta sai pen taladak la so towar nang ke salam la pusan ni tum theklong le lama si non phong bang ni tum sai jok je rong rat pen ke chengsi bang ke chingwai lo je li tum mina towar pina ko pot li tum tangka asap sap chirung krai ta me li tum la so towar chi bonai nang pu ni li pen masi pin khat lo masi tangka ta ni tum chirung lo laso long ke ni tum society do laso society pen ta ni tum han towar minangji rong towar minangji bu pen ni tum han society tangka pen ta ni tum lo aphan la so towar phanang khoros dun lo Nanti lah so towar ke selaman ke nang tum rong karat pen dong kacir rumah tangte mani aningkang sampai sini tum na autonomous council pe sini pila ni tum phan ke autonomous council pen ke thangnat nang cherap dun ave athema ni tum rong arat pen ta chirung lo la pen society pen tangka si ni tum rata tangka society tangka ta ni tum rata tangka hai la ke rata society lo masih rat akam le claim inang po masin tum la towar selam ida Nanti lah so towar ke selaman ke ni ko anak farman lo la ke nilitum atumi pen pini an lo